marami pang natira para sa aking alaga. Gutom na, oh. Para kay Tonton. Po, Tonton. Ah? Po, Tonton. Mga ngalabit na, oh. Po, Tonton. Nangangalabit na. Gutom ka na, Tonton. Ah. Gutom ka na. Rose? You want? Po, Tonton. Ah. Wala na. Halika na. Sige na. Ayun na. Rose? Rose? Ganyan. Kung ano yung kinakain ko, kinakain din niya. Sige na. Ang gwapo-gwapo ng Tontole-kole. Love you, Tonton. Love you, love you. Sige na, sirin. Susuklayan kita mamaya. Paliguan kita. Tom? Sige na, sirin. Bye.